Абыттыстер, сөктің еткен соған пастар, көміс тарғықтар, Петербургтығы істезікшілер еткіл қазынды тапқа немелерінің бұ ұшардығылы. Телеке деген ауқыны олардынан қайхат болбасын. Ше оқынев тұзындағы көп ондайлық бұғалар хостылық оба тастар, ХКС-ді пұтысқа шетірі табыл банырда. Олар орынды шелігілік шон қайдың сықынын піліп аларға болызырлар. Еткіл қазынды Петербургтағы ученылар малжыларының рот сырыдын қасып алғанар. Мұнды шатқын кізлердің сөктері анды мұнды сынық. Анзын шұртыс ондайларына палғылыстырырға шәрер. Хайзы постан тұзына да шеткілеке наны бастыр. Сағым ученылар пазы бір көргені қасып басты бастылар. Ол Окунев культурызындағы ұлы құмыртқыларының бірсі. Сенінің үкінші орында тұрша. Аның тоғыр қызы пазы ұзыны 30 метрге шетші. Мен үнді көргенді паста қызын тоқытшы. Аның армыға оғақынық, анды катакомбы болығычы. И ходил пулпар, мой неме анды пулыр алтынды, маға оғақынық. Анды неме көрбен кезеге, аның армен неме сақтып шамыл тоқысты. Александр Межеков Шырадағы 4-ші школыда үгірітші болып тоғыншы. Археология тоқыстарына ол 8 жылмының алынды студент тұзынды айғазы пастан. Анды да ақшы керек болған. Соның бұ тоғысға шүрік көнінің тартылсы қан. 2008 жылдың бір шайғы сай ученыларынан қады ол тархын істезіглерінде араласшы. Ағамынды прайнемі қынық. Ирха Шилердің кізлері Хади Шултанар, Хайдығылырдың кибірлері болған Хайдығы, Хади неме, кізлерін шығыныр, неме, үрен кізлерді. Ангарада пыстауынға біз пыстың Шултан шелділ болған поселение, Шултан кізлі шелділ. Мұнды біз көргенір қасшабыз. Археологтар үткілдегі көргені пүйіл шайғыды істізіп тұлсыларға бөгінгенар. Ше аның сені нәй ұлық, аныңар өн тұғыстарына пазағы шылға артысаларға келізір. Республика шұқтық жыларына ол тұсқа шеттірі тарқындағы НАТО анығыларына сақтерға керек бұлар.